Minu taga näete te hetkel veel tühja saali, kuid mõne hetke pärast valutavad selle mitusada noort näitlejat. Tänasest pühapäevani kantakse Ateena keskuse teatrisaalis ja kinosaalis ette kokku 17 lavastust. Kooliteater 2009 gümnaasiumi astme finaali on jõunud vaid parimad trupid, mis on välja sõelutud maakondlikes eelvoordes üle Eesti. Osalejad tulevad nii Läänemalt kui Ida-Eestist, nii Tartust kui Tallinnast. Kuni pühapäevani kestev programm saab olema mitmekülgne ja huvitav. Etendused on kõigile kultuurihuvilistele tasuta. Festivali kavale jääb Kooliteater 2009 kodulehelt kooliteater.festival.ee.